โอเค Okay, เอา welcome นัง back. นี่มาแล้ว And any questions after the break there? มีคำถามอะไรจากเบรกไหม กาแฟอร่อยไหม Okay. ถามเลย Well, this is on my mind. ถาม And to Nick's question about adding a charger, could we go to the help menu one time? โอเค Could you click on the help เมนู menu วันไทม์ when you get a chance there? Or help menu? ไปที่เฮลเมนูหาบนซ้ายน่ะอีแดงๆอีแถบแดงน่ะ กูเห็นได้ไงวะ เพราะว่าสายตาดี ไม่อันนี้มันชัดไงอันนี้มันคือ ไปที่เฮลค่ะ แต่ว่าผมว่านะอยู่ที่มองไม่เห็นเลยแล้วเขาบอกว่าคลิกไปที่แล้วก็ได้ And then on the very bottom, you see where it says a port map there? On the bottom, timeline, port map อันล่างสุด 686. อ่ะอีล่างสุดอ่ะ Could you open up อัน that ล่าง port สุด map? อย่ากดไปเลยคุณโยเป็นนามแดชพอร์ตแมปโอ้โหอะไรเนี่ย On the left is the serial ports. They ซ้าย are คือ the fixed serial port serial DB9 ports that go to that USB to serial มันจะเป็น converter. serial There. DB So น้อย you can see that port 1 is COM10, port 2 is แส COM8. บตาใช่ไหม Okay, there's no relationship, there's no linear relationship, so we got port 1 equals 10 and port 2 equals 8. 1/4 Okay, so you can see that's the port map there. So let's close that out, let's close out that port map. And when you want to ปิดไปเลย add a ปิดไป charger, ที่พอร์ต I'll show แม you ป how เอาออก to เดี๋ยว do นี้ that. ออก Here, so you just keep that คลิปแรก there. So go to tools and manage chargers. ไปที่ tools แล้วก็ manage chargers อันแรกเลยค่ะบนสุดนะ Up at the top. manage chargers Okay, and you can see there that Like I said, station 1 wow. is COM10. มี And then สถานีหนึ่ง station และก็ 2, คอม10คอมอะไรวะ นี่ไงคอม10 station 1 station 2 on the left. No, don't change the com. station ไอ้ไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน Station 2 over the left. Yeah, ไปดู under ที่ station station 2 station 2 highlighted in blue there. station 2ทำ Station ไม 2, and you can see how จอเห็นว่า station 2 is COM8. So what you do is if when you get your third charger, you would click add RFID-M. Don't do it I now click because it's yeah, not connected. And then you would choose the COM port from that map. F So you would choose station 3. You would choose the COM port from that COM port map. Okay, so you can just close out of that. So. เดี๋ยว Yeah, you don't do it now because they're not one connected. Yeah, I don't think you're going to be able to add it now, but ฉันไม่ go ahead. Let's close out of that and let's go back to the port map here because I didn't record ไปที่ 3. พอร์ตแมปกลับไป So ที่พอร์ต let's แมป close that. โคลดแล้วก็ไปที่พอร์ตแมป Okay, and let's go back to the port map ไปที่ the there. port map To help down the bottom. help menu. and the bottom ล่างสุดไทยอันล่างสุดเลยOkay, and so you can see serial port 3 is going to be COM port 3. So let's go back to tools and manage chargers สา then. มก็เป็นสาม And close อุ้ย out of that. หัวมาหา เราก็ไปดูหัวมัน But you see there's no linear relationship. It just so happens that there's some มัน relationship. เกิดขึ้น But เมื่อมี that's the relationship between the COM port, the communication port inside the computer, and the serial port that is in that serial black port box is very important there. and the black Okay. box So go back to โอ tools and เค manage กลับไปที่ chargers. tools แล้วก็ manage chargers ไปที่ tools แล้วก็ manage chargers Okay, and then we just want to put in, so if and when you add station 3, you can try and add it now. ลองกด add station 3 ก็ได้ คลิกไปที่ยา I don't know if FADM it'll take or not. but click RFID ไหนวะ Add RFID-M, not K. Add, okay. Add RFID-M. No, you added an RFID-K. Uncheck the radio button. RFADK อันไหน And ล่ะ the little circle there. เนี่ยโนให้แอ
it says RFIDK and the circle's populated. say มันพูดอะไร มันบอกว่าไม่ใช่ Change that to RFIDM, that radio button. อัน Go นี้ round the เป็น button there. ไม่รู้อ่ะ Okay. ADK So now add RFIDM, that's station อ๋อ three. AD And then drop ADM down your หาย console แล้วมันดี there. เทคเป็น RDM กูก็งง RDM Go เลยวะ to station three, from the drop down grill, the drop down, yeah. drop down Drop down arrow. drop down ข้างล่างdrop down Drop ออก down ไป arrow. Next to serial port by the baud. next serial port by the board อะไร เรื่องพอเลยนะ By the baud. อันนี้ไง นี่ป่ะไอ้ตรงเนี้ยไปเดิม To the left of the word baud, B-A-D. ไปที่คำว่า board B A D Yeah, there you are. Drop down menu right there. Use the drop down arrow. ครับ drop down arrow ไม่ here. ใช่พอร์ตไม่ใช่ You can see my cursor. I don't know if you can see mine or not. หาดิ again เนี่ย นิดนึง ใช่ไหม There you go. Now go to the left. There you go. Drop down now. Drop down arrow. drop down เรื่องมาเรื่องมา เนี่ย Drop down. No. Go up. Go up. วางขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป Up. เขามี Down. station name เหรอ Down. Right there. And the drop down arrow to the left of that there. Go to your left. อ่า Okay. And drop down. And now you would select COM 3 for your third เรื่องคอม station. สามคอมสาม Yeah, there you go. All right. And then you could save that to disk if you want, but you've got to open and close the software. So go ahead and save it to disk. อะไรนะ go ahead and save to the disk there. go save to the disk Okay. And then you must restart. So we have to turn it on and off now. So that's how you'd add your station 3 in when you get the third charger there. So you have to file and exit and open up again to get that change to take. อะไรนะ มันบอกว่าไป So file and ต้อง exit. ต้องกดไฟล์แล้วก็กดออก แล้วก็มัน Open ใหม่ ปิดไปก่อน ปิดแล้วก็ ปิ เปิ ด ด แล้ว And then restart. รีสตาร์ทแหละโอ้โหพูดรีสตาร์ทตั้งแต่แรกก็จบแหละ There you นั่ง go. เหรอ And go to supervisor mode first. ซูเปอร์ไวเซอร์โหมดOkay. And let's see if that's, let's go to tools and manage chargers again. ไปที่ tool แล้ว manage จะบ้า charger ไม่ได้ชาร์เจอร์ Okay, so, now highlight station 3 in blue กูดีมา500 station and COM 3. So you're okay there. So just close out of that now. 500 station And so that's how you would add your third station. So close. เดอร์สเตชัน You don't need to say just close. แล้วปิดเหรอ There you go. ไม่ต้องเซฟต้องปิดไปกดเขาโคลสไป Bottom right. There you go. Perfect. Thank you. Good. Well, any questions at this point? มีคำถามบ้าง Let's see. I'm going to turn back on my computer here. My computer went to sleep. เหลือโมงนอนแล้ว เขาบอกว่า คอมพิวเตอร์ เขาต้องการที่จะนอนจะพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวชาร์เจอร์นอน ไม่มันเข้าโหมดสลีป แต่จะบอกว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะ Sleep. โคตรอ้างอะ เนี่ยสถานทุ่มวันนี้ ไม่ โม ได้ ง คน อ อน มพิวเตอร์อื่นหรือเปล่าต้องคิด Okay, เรื่องการ minus นอน 1 second here. คือไม่ได้ที่เกี่ยววันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะมาแก้โปรแกรม แต่ เฉย ว่าจะเซ็ตเดียร์ถ้าเซ็ตเดียร์ You just want to get to the CMM for the 539CH1. เขาต้องการที่จะไปดูใน CFM ในชัตเตอร์ที่539ก่อนแล้วเราก็รอค่ะ ชัตเตอร์เท่าไหร่นะ เนี่ย CFM จะดู CFM อันนี้539อันนี้ เขาไปดู ก็ขอดู CFM ชัตเตอร์539หน่อยขออันเนี้ยขอเขาการดู CFM นี้ก่อน Let's go to the flow แล้ว chart ในมือเขาก็มี in the CMM. If you have the CMM ใน handy, CFM if we could go to the flow chart แผ่นภูมิแผ่นภูมิหน้า CMM ลองดูซิ So 539CH. ว่าแผ่นภูมิหน้าหรืออะไรสัก เพจ1003ภาษาก่อนอันนี้เหรออ๋อไม่ได้ไฟล์3 หน้า เขาบอกออนเพจมัน
Yeah. All right, so up at the top it says received in there. ไปที่บน I can't see the top of your page จะเขียน there, ว่า but I believe receive that receive says received in เขาไม่จะเห็นข้างบน for service. รีซีฟอะไรอ่ะ receive for service Yeah, received in. So I'm just going to run through a service to give you some repetition on the service. So before you even connect the battery or open up a work order, you're going to inspect the battery. So you want to do a visual inspection of the battery, visual inspection. You want to check your torque, do some light ต้อง cleaning, เช็คค่าโทร and then do your insulation check with the megometer, and then you want to check your torque on the upper nut. Keep in mind that SAF batteries have an upper nut and a lower nut. The upper nut is above the battery link, the cell links, and the lower nut is below the cell links. Okay? The lower nut, which you only have to check at overhaul, when you take the battery apart and clean it, will have a lower torque value than the upper nut. The upper nut will have a higher torque value because it compresses against the copper link that is a nickel plate on it for corrosion resistance. And then we check the battery for voltage at the power connector, and we want to see 21 greater than or equal to 21.0 volts to start. So we've done our inspection, we've looked at the battery, we've checked for damage, we looked for leak, we've done any cleaning we need to do, and we do that before we even start the work order. Okay, and then the first step is to check the voltage. Okay, so we're going to have to make to do that. We're going to have to make a reference battery, or excuse me, เนี่ย we're เรา going to ตาม have ไป to make ดู a เรา physical ทำตาม battery.